Akari ba Mwathi nteere cia Igembe no beetite na mbere gukuujira kwithukirwa ni njogu magiita kwa magiita, bagitaariria nandi kanini karia baraandite miundene kari ugwatine bwa kwinyangwa buru ni nyomoo ijio. Ndi KWS na thirikari ionekete gwita na mbere kubatungatira. Nicholas Chabari na rugono ruu. Riria kwithagwa kwina thina, ntaibu kinya beejite kwaja na misaada. Kwou batwikira mpara, Murungu atwete bia atwete kidogo, biu Murungu atwete, na itukwira Murungu ibwega nontu iri ingi utibi ikuo, nio abeeja utwikira mpara ringi. Intumwa Joana Ntongai urari MCA wa wandi ya Mwathi ari nio kiri maabitha ba KWS, nontu mwanka thaino njogu no akaithiite na mbere na utabarikia mono ndwanda cia Mwathi, akibauragia kinya bo baithirwe bena kiao na kuraithiria thina iria antu barari nio bakiona kinya mbeu, nikenda baingata njogu ino itiga na mbere kuthi na mbere na kwibanyangiria biakuria. Muntu akiona mbeu, kugura mung'ao mbeu mukebe umwe 200 na mpempe thiringi 120. Mantu jau jarari ja mau mono. Ka antu baraciatire kuria kenda boona mbeu.